Hello, good morning. Aji bi bishi din ase moi apni khan ke video share nokura tu. Kile moi la chutu mutu problem thaka karne moi apni khan ke video sharing kuri thaka nai. Hoilebi aji tu moi apni khan ke ekta video share kuribo koina aji bi ahi kena ase. To ami etia video banai thaka tu first to last tak sai dibi, apni khan nimite bi bhal hobo. Kuntu etia moi video banai ase, etu video tu ami khan Dimapur te Free Guest House nearby Referral Hospital, Dimapur te ase etu. To ami khan hospitalize khan kiman jun dukh pai ase, ami khan Naga manu khan, dukhiya manu khan bishi dukh pai thake. Etu la opor te ami khan la kuntu Sir Nano Sana pra modot kuribole bhabona kurise, bishi thankful di ase de. Apni pra ami khan Naga manu dukh thakia tu buji kena ena Free Guest House recommendation dia tu bishi khushi pai ase. Aro ami khan pra tu apni khan la family khan ke eku dibo napare, eku modot kuribo napare, ami khan dukhiya manu pra tu. Hoile bi Isor pra aro apni khan la family ke aro dangor blessing hobole dibi koina moi la akha ase de. Aro etia moi apni khan ke dikhai dibo. Etia etu kuntu apni khan Free Guest House ase, nearby Referral Hospital. Etu la osor te apni khan jodi bishi dur ase, ami khan Dimapur te experience kura manu tu jane, auto fare aro hotel la room la bhara milai se bishi jai thake. Aro expenditure bishi ase, fooding, lodging, aro ghumabole jaga enaka napai kena dukh pa, nohole hospital te jai na duijun tinjun bohibo napare, family khan bishi dukh pai thaka ena bishi ase. Etu karne etia ami khan Free Guest House nearby Referral Hospital te ase etu. To apni khan etu number moi screen te dibo. To moi la screen te dibo etu. To apni khan etu number te call kurina tate booking kuri lobi, advance pra koi lobi. Aro moi la viewers khan ke ekta request kuribo mon jai ase. Moi etu video tu moi la likes aro subscriber karne bana nohoi. Kile ami khan dukh manu khan hospital te jai kena bishi dukh pai thake. Etu karne para tak etu video tu apni khan sob manu ke share kuri dibi aro dukh pa time te olop hoile bi modot kuri pabole dibi koina etu video tu yate pra khata pra banai kena apni khan ke share kurina end kuri ase. So thank you so much.